ram church khokkha masātheila ngakai kazamlaga leida khalei. Ngathor service church kakā ava ngarāna chungmeishona. Fasting khuisa jiakha ava ngarāna chungmeishona. Seihā kasāli ningkasang ava ngarāna ningsangmeishona. Ava ngarā kachungkha kazipda khalei hili khanganing hi iwui vang mataimeikhar da Varivarāli ningshi. Khiwui vang khala jilaga, aja nathumwui mangāli nganingda khalei, nathumna naomayara hokapai iwui mirin, ishāvāwui seihā kasā mangā eina aja i hili nganingda khaleina. Chieina, aja hili ava ngarā hiyākha kazipda khalei hi iwui vang ringphānai. Kala ava nathum saikorali iwui ningkashi, kala iwui leikashi, iwui khayākashila nathum katongali phongshokda lei. Ithum Tangkhul church li yangakha, local church li yaovāakha, ithumwui church lumkhangasak hi ina kahāng manguimara da khuiya. Local church lumkhangasak hi ava ngarāna sharuk chungmeikhar da khuiya. Seihā sāsa jiakha percentage hi church li rākakā tharan ava ngarāna chungmeishona. Ngathor service church kakā ava ngarāna chungmeishona. Fasting khuisa jiakha ava ngarāna chungmeishona. Seihā kasāli ningkasang ava ngarāna ningsangmeishona. Chiwui vang nathumlila ningshi kachangkhat kho. Nathum ava ngarā nathumna hithāda seihā kasāli ningsangda Varivarāli phāngailāk eina kazatwui vang, naongarā kayākhawui vanga nathumna maram sālaga kachihān ngasāda leiya kaji hila nathumli iwui ringkaphā ningkashi chila phongshokngai kajina. Arui chili pāshok kahai 1 Samuel chapter 1 chi ithumna shāser kahai khararchanna. Hili rāzanghai ithum Samuel, Hannahna Samuelli kathāda Varivarāwui eina pokhui khala kaji khararchan hi shāser kahaina. Kashā mang maningla, ina thāda kaphaningli, kachikathā avava, kachikathā achonvava, kachikathā avāva, naongarāli Hannahwui khararchan hāngkahaila zangpapamda leira. Kaman sālāk kahai khararchanna. Kathālala, ithumna khararchan hi thuklāk eina machukakha, tamkhui kapai kachungkha zang kajina hili. Ithumna shilkhui kapai kachungkha zang kajina. Hannahwui khararchan hi Samuelli, Samuel hi lairik haklāk kahai, 1 Samuel, 2 Samuel, haklāk kahai lairik akhana. Kha ithumna yangakha Hannahwui maramli chapter khanimangli sangmida. Thālala ithumna awui mirin eina tamkhui khavai kachungkha leida lei. Arui ngayā shilāk eina seihā kasāva kaji topic hili Hannahwui mirin eina ava akha sāda, shanao akha sāda, kachangkhat khamashunga seihā kasā chi khilāk khala kaji chi Hannahwui mirin eina ithum yangngarumsa. Kha chi matāranglakha, ina khararchan akha hāngngai. Ina hi meeting kachungkhalila hānghaira, kha arui ngayāla hāngluishitngai. Atam akhali mi akha leisai da hānga. A hi naomayara akhamang leiya chi. Varivarāli katheiya mayarnaona da hānga. Chieina thangkachida awui mirin hi, awui zimiksho hi ana kathāda haophok khala jilaga, thuikhaleoda ana seihā sāya jida, Bible pāya jida, laga thangkachida awui zimiksho chi chithāda haophoka chi. Kha ana leishilāk kahai laa mi akha lei chimo. Chieina ngathor thuikachida ana seihā sālaga Bible pākha, alila leishilāk kahai, anala leishilāk kahai laa mi china awui ngalemli rāpamlaga, awui khaishangli rāpamlaga, rāsāzalaga, awui Bible kapā chili, awui seihā kasā chili teomeikha sheikhudaida, ana machuklaga hi maphāthura da ana machuklaga bazarli shoklaga, akhara akha shoklokhuilaga, hanunglaga akhama kathāva thuikhaleoda ana Bible mapāranglakha, seihā masāranglakha, laa mi chi akhara chieina akhungli hokkhuilaga petkuili hokhaowa jida. Petkuili hokhailaga awui phasāli masāzi kapai distance eina haimilaga, ngathor chi ana Bible pākhui, seihā sākhui, laa mi chila awui phasāli masāzi kaji, kha awui ngalemli petli lumtur eina pamkhui, seihā sākhui kahaina bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga shoklaga laa mi chi chihomi. Da thangkachida ana hiwui process hina awui zimiksho chi haophok kaji. Thuikhaleo laa mi chi hokhai. Bible pākhui, seihā sākhui, bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga shoklaga laa mi chi chihomi, chihomi ji chimo. Naomayara akhamang leida naopa hila, ya, ishāvāna sāda khalei hiya phānai hi. Ila rar kaji eina hithāda sāngaiya da machuklaga, rarsang maman, rarsang maman chieina, kachangchangda naomayarapa hila, shim panlaga shim tungda, ngateida shimli vāpamthui kahai tharan, anla ishāvāna sāchithei kahai chida phaningunglaga, iva Bible mapāngaimana wo chi, chi kha naomayarapana. Thāda lairik akha pāukanei. Laga seihā thāda sāukanei. Ya, ishāvā, lāmi akhala kaidei. Da makhaleiya lāmi chi vālokhui jidei. Kharula hokdei. Da kharula lokhui jidei. Chuikhaleoda ana awui lairik chi mapāranglakha, avāvana kasā thāda, lāmi chi hokkhuilaga petkuili hokhailaga, ana pāngai lairik akha pā, seihā sākhui, bathroom li zanglaga lāmi chi chihomi, chihomi chi chimo. Naomayarapa hila, nao akha leida, naopa hina avāvana sāda khalei chi ngashan yangmaman, ngashan yangmamanlaga, ishāvāna sāda khalei hiya khilākhala chang, kathālala, ila rar chieina hithāda sāngaiya da machuklaga, naomayarapa hila rarda, shim panlaga shim tungka chieina, avāvana sāchithei kahai chi phaningunglaga, ishāvāna kasā chi ila sālākra. Kha iva lairikla mapāngai, seihāla masāngai, kathāosi. Oh, ishāvā lāmi akha kaidei. Ishāvā thuikhaleoda lāmi chi petkuili hokdei. Lairik mapāngaimana, seihā masāngaimana. Kha ishāvāna kasā teomei kaji i sāngaiya jihaoda, lairikla mapāluimana, Bible la mapāluimana, seihāla masāluimana. Lāmi akha vālokhuilaga, thuikhaleoda lāmi chi akhungli hok, petkuili hokhailaga, bathroom li zanglaga, amai matatkhuilaga, lāmi chi chihomi, chihomi chi chimo. Khararchan hi ina pākhuilaga, thāda ina machuklaga, ya, da mipa hiwui shimkhurwui traditions mathang mathang pass down sāda khalei yangakha, marakhaliva hi ithum Tangkhul Vareshi ithumwui mirinlila ngaruilākda leisai. Avāvana lāmi kahok chiva, lāmi kahok china khamataiya sāda kahok maningmakho. Bible kapāli disturb sā chieina, seihā kasāli disturb sā chieina, lāmi chi kahoknei. Kha naothot, naothot tāmaman chieina, khamataiya chi hershok maman, khuishok maman, khuishok maman. Khikha makhaningapa china sakmeida khuimaman, sakmeida khuimaman. Seihā kasā eina haokaphok, lāmi kahok eina vātang jidei. Aja ithumwui society li manganāshilu. Kathāda ina church li yaozatlaga, aja ithumwui church li ithum kachungkhana, da iwui church hi kathāda seihā sākhameiya, iwui women society kachangkhat manglāli mathuklaga Varivarali katheiya society ngasāsi khala chang kada kaphaning hi machungjihaidei. Kha aja ithumwui society li saklāk eina machukda khalei khi do? Executive li ashiwui shangkathum zanghaira, masāpaimana. Ishiwui shang mazanglākmana. Kathāna hi ishi shimkhurna sāra. Kathāna hi ishi shimkhurna, tui kasing chi ishi shimkhurna sāra. Kachipa hina sakmeida khuilaga, ithum kachungkhana, da kathāda ithumwui society, ithumwui church hi Varivarali nganaimeida, Varivarali ngashikmeida, manglārinli thukmeida seihā sālaga kharinga mirin ringpaira khala kaji hi sakta makhamachuk thai. Aja ithumwui thot hili, ithumwui society li darkar meithui kaji khamataiya chi, kashāng chimangnala maning kaji thai, kathem chimangnala maning kaji thai, kachungkha tamkakhui chinala mashap kaji thai, thāntheilāk eina kathān chinala mashap kaji thai. Kha ithumwui society li darkar meithui kaji hi, seihā kasāva kathāna, seihā kasāva ava, seihā kasāva naongalāva kaji hi ithumwui society li darkar meithuida leiya kaji hi ina machukkhuiya. Atang ithumna pāshok kahai tuipam chi ithumna yangakha, Samuel rākapharā atam hi Israel la ringphālāk kahai atam maningmana. Ithumna Samuelwui atam hi ungva ungvāna khamunga atamna. Kala Samuelna khanaowa ungva ungvāna. Hi Judges kaji, ungva ungvā kajiwui lairik chiwui eina continue kasāna. Arui khararchan hi Samuel hi rarkā chieina Israelwui ungva ungvāla sā, a hi marānla sā, laga ana Israelli, Israelwui thotchanli khangachei kachungkha khuirāmi jidai. Ungva ungvā akatang chili pākha Israelwui kharing kharak chi kathāda leisādo, atam chitharan Israelli awunga maleisāmana, kachichāwui mashun ning athishurda pansai. Kachichāna thāda sākhangai ngai sālaga, Varivarana hithāda ringlu kaji chila malaiser hailaga, iwui ningkhān, ina sākhangai, ina hi phāya ji kathāda chi sā kachi, Varivarawui ningkhamili mashunga yona kajipa chila mamachuk kachi, thāda iwui sākhangai ngai chi sāngaroklaga pankasā atamna jidai. Ungva ungvā chi pākha yang, thāda homahālāk kahai khararchanla kachungkha zangda lei kho. Varivarana kapangkhui kahai yur, Varivarana leishilāk eina supkakhuiya yur chi, Varivarali makatheiya yur akhana masākhangayi, kharing kharak eina tangdala sā kajidai. Ithumna ungva ungvāwui chapter 19, 20 chi pākha, Levina awui angashirva awovawuili yāmungaida vāhokakhui tharan, Benjaminwui konung akhali vākhangasām tharan, chiwui mibing china shimchun sāda khalei chili rāngapon kajidai. Mayarva chi khuishoklu ngasopikahai da. Varivarana kapangkhui kahai yur chi chithāda okthui kajidai. First Samuel chapter 2, 3, 4 pākakha, athang pāshok kahai Phinehas eina Hophni hina Varivarawui khorumkhavai shimli pāngmona kasāda otram ngatsi mamanlaga Varivarali morei sāki kaji mangachee kajidai. Mathang marangki kaji mangachee kajidai. Makhayak kajidai. Thāda yang, chotlāk eina, khananglāk eina, pungapālāk eina leida khalei atam hili, Varivarana Israelli Samuel kaji hi chihorālaga, Israelwui thotchan hi ngacheimi kajina. Awunga maleikasā chi, Samuelna Varivarawui kakaso lungli thao neomida, khare sāda Saulli thao neomi, kakhaneli Davidli thao neomilaga, okathui katongana khangachāna wungramla semkā ngasaklaga, chili tāmeikharda, okathui katongali sokhami samphangra kho da Davidwui wungpamkhong katang mangavāmara kajiwui tuingashit Samuelwui ministry mangā eina samphang kajidai. Kha Samuelwui khararchan hi Samuelwui eina mahaophokmana wo. Naoshumva akha, Hannah kaho, preinao akhawui eina haophok kajidai. Chiyākha sokhami, tarākha ngashanvālaga samphang ngasaka mi akhawui khararchan hi, ngathumda Varivarawui kali, Varivarawui mangāli seihā kasāva, khipākhanala matheikhamiva, Hannahwui khararchan eina haophok kho. Hannahwui mirin chi mapaimana. Atam chitharan ithumna chiwui context chili khayang tharan mapaimana. Chotlāk kajina. Khiwuivang khala jiakha, atam chitharan nao makhaleiya shanao, naoshumvabing hiliva Varivarana maleikashina, Varivarana nothākahai shanaona da mibingna khuisai chi. Chiwui khangashei, chiwui kachot kaphungmang maningla, athang ithumna pātākahai Elkanahwui preiva angashirva Peninnahna atam kachida ali zailaga, manashilaga, malungvāt khavai sāshon kaji, thur khavai sāshon kaji, chiwui khangashei, chiwui maikashi, chiwui kachot chi phung kaji ai. Zingkum akha maningmadei, khani maningmadei. Ithumna yang Bible liva exact mazangmanei, kha ithumna Midrash kaji lairik chili yangakha, hi Hebrew khareli kapikahai Bible wui Hebrew text wui commentary na da hānga. Chili athumna kahāng chi, zingkum 19 hi chi, Hannahna Varivarali seihā sālaga nao mikhavai khangarai hi, zingkum 19. Manakashi, kazei, thur khavai thāda reo kapam chi ana khāngpam kaji, zingkum 19. Mapaimadei, chotda leiradei. Kha thālala ina Hannahwuili thāda saklāk eina ina tamkakhuiva hi pālaga, ya, Da mikumo akha sāda marakhali vāchang. Hannahla thāda Peninnahli malung vātlaga thāda ngakaikala, ngahānkala. Agaharanala ali leishimeihaoda, i sāsā chi chang marakhaliva, i gahara hi iwui michang chang khavaila, thāda alila suiphaneplaga, angashirvali sāshida sākhavaila sāki jihaida i kajila thāda machukvā kajina. Kha Bible li chi masanglākmada. Hannahna awui kachot katonga chi Varivarali vālaga, Varivarali seihā sālaga, Varivarali awui kachot katonga chi pour out sāi jida. Awui khangasheiwui vang, awui kaphaning mungkashungwui vang, awui khongnainaoli, awui ngasotnaoli, awui kakhā chi maheirormana jida. Marakhali ithum hi, ithumwui mirinli iwui kakahao, iwui ningkachāng maungkashung tharan, ithum Varivarali vāki kaji mahutliva, Varivarana somikahai khongnainao akhawui mirin chi ngashan yanglaga mashat thuihaoda. Ngakhunta khavai hotnā thuihaoda. Athumwui maramli tarākha matui thuihaoda. Iva Varivarawuili vālaga seihāva masāngai kaji, kachot chi phungmamanlaga Varivarawui sokhami samphangngai mi akhawui mirin chili ngakhunta khavai hotnā zat kaji. Hannahna awui khangashei kachot kayākha leisālala, mi akhali awui khangashei, awui makatun chiwui vang awui kakhā chi maheiror kaji, malung mavāt phāphā kaji, kha ana Varivarawuili vāzanga jida. Varivarali seihā sāi jida. Leikashiya avangarā, aja hili rāzanghai avangarā, nawui seihā kasā mirin na kathālākli do? Nawui seihā kasā mirin kathāda zatda leili do? Aja seihā kasā kajina church li kālaga, thāda yarui ashangva seihā sāsei jiakha kasā chimangli kahāng maningmakho. Khangathum makali, nawui naowui vang, na gaharwui vang, nawui society wui vang, nawui church wui vang, kayākhana chara tālaga seihā sāda lei do? Hannah kathā preiva, Hannah kathā ava, ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui avangarābing hili, shanaobing hili, kayākha zangsāni khala chang. Ina Andrea Toma da mayarnao akhawui khararchan kapā samphangai. Andrea Toma hi Hungary wui einana. 1945 li, Second World War atam chili, ali Soviet Union shipaina, Soviet wui shipaina tukkhuilaga phātop shimli sanghaowa jida. A zingkum 19 mang leisā kajina. Atam chili zingkum 19 mang leisāda phātop shimli sanghailaga sāshilāk eina sāmi ji. Laga aliva solitary confinement li hai ji. Kajipava mi khipākhali, room akhali, khipālikhala khararchan masāngasakla, amangli pamngasak kaji. Laga ali 2000 li chihomida. 2000 zingkumli masāngrangda. Zingkum maga kateokha lāng mangāli yang chihomi jina. Ana phātop shimli kapam hi zingkum 55. Mi khipālikhala khararchan masāla, amang 55 pamlaga 2000 li ali phātop shim eina chihomihaosei da chihokashok atamli, a hi kapā thāhaowa jida. Tuila matui phāphāhaowa jida. Chieina jail li yangsangda khaleibing china, oi, hipa hi machiholuisei da, pāhairava. Ning maphāthura, machiholuisei da machukda leilaga, athum chi ngasan ngaroklaga, ai, thālala ngasanvasei da ngasan chieina, psychiatrist akhana rāyanglaga, ai, a hi pākachangkhat kahai maningmana, makhaningva sāzahaira, kala a hi sāngnada tui hi mamatuithuda, tui khamatui hi malaikahai thāda leihaira. Kacho, ithumna counselling sāmiga, laga ithumna counselling sākahaiwui thili, thāda khikha mathāmara, phāhaora, normal ungtāhaora da mayāngaroklaga ali phātop shim eina ali mazatshok ngasakmana da hānga. Wheelchair li pamngasaklaga, phātopshim eina namshokki ji. Phātopshim eina namshoklaga, phātopshim eina shok khaleoda ana khi pokhala jilaga, Andrea Thomas hina yang, a kashok atam chi zingkum 75 to 76 leikasāna. Zingkum 79li phātopshimli zanghai chi. Zingkum 75 kathā, 76 kathā kaikasā atam chili, phātopshim eina shok khaleoda ili kala ringayotmilu ji. Ili mingshan akha milu. Chieina ali kala ringayot chi khuirāmi ji. Kala ringayot chi khuirālaga, khuirā khaleoda ana kala ringayot chi khangkālaga, awui azak chi yanghi ji. Second khani kathum mang jida ana khayang ji. Second khani kathum mang yanglaga kala ringayot chi haitahailaga, amaili pāng eina kakafulaga, wukkhananglāk eina, ngashailāk eina chaphaowa jida. Khiwui vang do, zingkum 55wui mangāli, awui azak hi kathākhala da, zingkum 19 mangda leilakha, kala ringayotli yangkahai, nganuizon eina leikasā, amai manatlāk eina leikasā, yaronshap atam chili, kala ringayotli kachihān puiting eina khalei atam chili, kala ringayotli yangkhuikahai zakmai chieina, 55, phātopshimli pamhailaga 75, 6 kakahai atam chili, kasāngwui chili kala ringayotli rākhayang tharan, ahuila nganirhaira, kachihānla shimānserhaira, minala pāhaira da khuihaira kaji. Chiwui condition chili ana awui amai chi yanglaga, mayangrarmada, ngashailāk eina, khananglāk eina chappai jida. Andrea Thomas wui, Tomawui khararchan chiva, thāda ithum mikumowui, akorwui zakmaina. Kachangkhat avangarā rāzangkahai, Varivarana nali yangtālaga aja, Vareshina da nana zatda khalei mirin, zingkum kayākha hairakhala matheimana. Women Society wui kathānana da zatda khalei, zingkum kayākha hairakhala matheimana. Kha kachangkhat Varivarana yangtālaga nawui manglāwui zakmai chi yangsi kachichang, ringphāni kakhanang sāni do. Nawui seihā kasā mirin, na kathāda ringlākda lei do? Aja ithum kachungkhawui vang, seihā kasā hi spare tyre thāya. Tyre chi masi vāthaida shongfali mapanranglakha eina tangda, sakta makhui kaji. Kakhanang kachot marāranglakha eina tangda, seihā kasā hi thāda option ngasā kaji. Kakhanang mangli Varivarali seihā sā kaji. Laga ithum hi Vareshina da zingkum 100 lānghaira kho. Nawui seihā kasā mirin chi na kathāda okthuilākli do? Hannahva awui kachot, awui khangashei, awui makathuk katonga chi Varivarali heishoklaga, pour out sālaga, Varivarali ningtonglāk eina, Varivara na maningakha i upai maleimanei kaji hi, a ningtonglāk eina Varivarali hamsanglāk kaji. Na chithāda Varivarali hamkasangva, seihā kasāva, ava akhamang sāda lei do? Ithumna yangda kha Hannahna seihā kasā chili ningtonglāk eina, Varivara, ili cho, nawui mayākhami leikha naomayara akha milu, kahaolāk eina po kajina. Kha awui ningkatong chi, Varivara nana mihaoda, nana milala iva, nana khami chi i nali miluishitra kho. Awui ningkatong chi. Ina hi machuklaga Hannah hi Varivarali khangashik, Varivarali seihā sāda, Varivarali ngavapda kharing mirin kajiya, Varivarawui eina pokakhui mang maningla, Varivarawui eina pokakhui eina ngasoda, ithumnala Varivarawui vang chikat khavai kachungkha leiya kaji hi phaptā kasaksak kahai shanao akhana da i shānkhui kajina. Varivarali seihā sāda, ithumna Varivarali khangashik tharan, Varivarali pokhui khavai mang maningla, Varivarali khangashik hiya pokakhui mang chi maningla, pokakhui chila sharuk akha kho. Kha chieina ngasoda, ithumnala Varivarawui vangda ningtonglāk eina chikat khavai leilāka kaji phaptāshingkhui kahaiya shanaona da i shānkhui kaji. Da, kachangchangda ana Varivarāli kapo chi ana chikatlākda. Naomayara Samuel hi, Varivarā nawui vang sālāklu da, aman saklāk eina, kahaolāk eina, awui vang aman sakmeithui kaji naomayara chi, ana Varivarāli chikatlui kajidala. Aja nawui vang khina aman sakmeithuida leido? Khayānala? Lannala? Nawui naongarābing chila? Nawui naongarā mathāda tamkakhui kachina nawui vang sakmeithuida leila? Na mamaishikhavai kajipa hina na sakmeithuida leila? Kha khamashunga seihā kasāva, khamashunga Varivarāli khangashikvava, awui sakmeithui kaji chila khamashunga seihā kasā hiva Varivarāwui eina pokakhui eina ngasoda Varivarāli ningtonglāk eina chikatta jiko. Varivarāli mi jiko. Aja khananglāk kahaipava yang, ithumwui society li, ithum hi seihāla sā kaji, laga thāda kakapikla kapik kaji, thāda fasting la khui kaji, mamashungmanei kaji, theitheilaga chila thāda sāmamān kaji. Fasting la i zatmeithui, kakapiklila i zatmeithui, seihāla i sāmeithui kaji thā, mili khamashatla ina mashatmeithui, kachangkhat khamashunga seihā kasāla chi. 2015 eina ishipava ini hi Ukhrulli kapamphok e. 2015 eina zingkum shini kathā, laga chiwui amatak chili zingkum khani kathā Imphalli tāpamlui jina ini. Laga 2019 apeilamga 20 li khala ini kālui jina. 20 apeilamli kālui jina hili, Ukhrulli. Tashilāk eina ina Ukhrulli kākapam hili, ina thāda khananglāk kahai observation khani kathum kathei hi yang. Church la thāda kāser kho, fasting jikhala thāda zatserda lei kho. Kha shim hanung chieina khongnai khani hi thari ngapai khangarokwui, machāngarokmada, church akhali seihā sākhangaruma, shimkhur khani chi khongnai nganailāk eina khongnai sālaga mangahān khangarok tarākha lei kho. I fasting vālaga, shim hanunglaga, iwui khongnaiwui ngalei feet akhamanglala ina ngapaiwui vai machukda khalei makhalei maningma kho. Kachangkhat khamashunga seihā kasālākla? Hannahna awui sakmeithui kaji chila Varivarāwui eina saklāk eina pokakhui chi ningtonglāk eina chikatta, awui mirin, kala ana pokhui kahai naomayarawui mirin Varivarāwui vang sāngasak chi. Aja ithum seihāla thāda sāser kho, church la kāser kho, UBC li zingkum kathum pamsai da thei, fasting chi kathāda church la puiching kaji thā, kathāda ithum Tangkhulwui situation hili mashungmeihaira, phāmeihaira kajila makhalei thāda machuklaga, thākha ithumwui seihā kasā kaji hi mashungda phap matāthu jihaidai. Ithumwui seihā kasā kaji thāda church li kālaga, miwui mangāli pāng khānglaga seihā kasā, miwui mangāli thāda yarui katongana seihā sākha ila, thāda iwui pokhangai chi pokhuilaga china seihā kasānei da machukda khalei haidai. Seihā kasā mirin chi chili tāmeikharei. Seihā kasā mirinva thangkachidawui mirin, nawui mirin chi Varivarāna ringngasak khangaiya mirinli kharing kaji hi Varivarāna chi saklāk eina khui. Nawui mirinna ningtonglāk eina Varivarāli chikatlaga, nawui seihā kasā mirin chi thāda church li kālaga, ashangvali vālaga, seihā sākhanum mang chi maningla, khangathum makali seihā kasā eina ngasoda, thangkachida nana ringda khalei mirin chili, i mashungmeida, leishi theimeida, pheomi theimeida, ina hi mashungei jiakha mashungei da nganingkashap, hi maphāmanei kakapiknei jiakha kapikei da nganingkashap. Ava, shanao, masāngasakngaina jidai. Chikathā chili, khamashunga seihā kasā, kala Varivarāna ningyāng ungkapaiya seihā kasāva kaji hi, chikathā chili hāngda leira da iva shitsanga. Aja ithum conference li rālaga, hi eina hankhaung tharan, leikashiya avangarā, ithumwui seihā kasā hi, thāda meeting li seihā kasā china matangsei. Thāda fasting li seihā vāsākakhui china matangsei. Kha kachangkhat iwui mirin hi, seihā kasā eina ngasoda, thangkachidawui mirin, mashungda kharing kaji hi, ithum mirin vang sāngasaklāksei. Ithumna khararchan chi pātākha, Hannahwui seihā kasā Varivarana ngahānkāmida, naomayara akha Samuel kaji hi pharākhui ngasakta chapter 2 pākha, Hannahna Varivarali ringphānā haida masot khami lala ithumna kapā samphangdei. Varivarali ningtonglāk eina kapo, Varivarana ngahānkāmilāk kho. Kala ithumwui Varivara hiya sāshap pangshapa Varivaralāk kho. Leikashiya avangarābing, aja nana nawui mirinli kachot makathuk kachungkha leihaoda, nana nawui naomayarali, naongalāvali, ngasotnaowui thāda kashan kachon yangpailāk eina malomirarmada, ngasotnaowui thāda atam atamli darkar sāda khalei chi mangarinrarmimada, chiwui vang marnā makhanang ngasakngaimanei. Kha nana khanangki kajipava, nana nawui naowui vang nana khuktida seihā kasā maleimanei jiakha, chili khanangkhamei maleimakho. Chili khanangkhamei malei. Chili ning katatkhamei maleisāmara. Athang ina hāngula, nathumwui mangāli nganingda khalei i hi, ishāvāwui seihā kasā mangā eina aja nathumwui mangāli nganingda khaleinei kaji hi, iwui mirin khararchan chotlāk eina haophoka. Leimanna akhung kashungda, katam kasi hi vāpaini ka mavāpaini khala da khamachuk shimkhur eina rāi. Ishāvā hi government ojānei, kathālala leiman chungna haida tolop shimli mathāda mungkazang. Leimanwui khangashei hi nganuilāk eina thei ithumla. High school li kāda leilakha chotlāk eina rākho. Ishāvā hi lairik mathāda matamkhuimanei. Zingkum khanimang school kāi chi. Ishāvā hi Tangkhul Bible pāshok theiye, Tangkhul laa pāshok thei. Chieina lāngda khikha matheimana. Kha ina nganuilaga ina phaningungching kaji akha lei ishāvāli. Ithumna ngayā sailung marakhali thui mathuk akha, ishāvā hi akhon shoklaga chaplaga, nao avāvawui aming singlaga, seihā sāmilaga, ya Varivara, iwui mai kashi thāda chang, iwui naongarābingli mai mashingasaklu. Akashimang maningkho. Tarākha shida ishāvāna chaplaga seihā sāda khalei chi thuisākhui, thuisākhui jidei. 2002 li Shillong li kālaga, camp akhali vālaga, ina Varivarali, Varivara, iwui mirin nawui vang sāuke da khuktilaga, chara tālaga, chaplaga seihā kasā tharan, first, iwui ningli azak rākazang, ishāvāwui azak rāzangdei. Varivarana ishāvāwui seihā kasā ngahānkāmihaira kaji chi iwui ningli rāzangngasak. Chotlāk eina ringkakā mirin aja ishi chinaongarā teomei teomei tamkhuida, kachichāwui ot mahaklala kateoteo nganingserda leikho. Seihā kasāwui pangshap, seihā kasāwui sokhami, avangarā, khangapat mangapatlākmakho. Mangapatmakho. Aja conference li rāzanglaga aja ishiwui team na ruikakhui, hili rāzanglaga shim hanunglaga, ava akha sāda, naongalāva akha sāda, aniva akha sāda, hanunglaga iwui shimkhur chi seihā kasā eina ruikhui khavai ithum hotnāsei. Naongarā chi seihā kasā eina ruikhui khavai hotnāsei. Iwui naona khayon tharan thāda mili maphen phaphaila, mili thāda mahersangmi phaphaila khayon chi, Varivarawuili vālaga, Seihā sālaga, naowui vang khuktilaga, shimkhurwui vang khuktilaga, society vang khuktilaga, seihā sāda, ithum shimkhur, ithumwui nao, ithumwui ram, ithumwui society seihā kasā eina ruikhuilāksa ithum. Avangarā, ithumwui sharuk kachungkha zanglākda lei kho. Ithumwui sharuk kachungkha zanglākda lei kho. Ina khararchan hi hānglaga kupsanghaora. King George IV, England wui awungana. 1939 li, atam chili England eina Germany hi rai sāsai. Atam chili England wui awungana athumwui tradition akha lei chi, zatkhana. Zatkhana chiva khikhala jilaga, 25 December Christmas zimiksho hili, awunga hina awui ruichumnao katongali 25 December hi BBC radio li, TV maleisāmada atam chiliva, BBC radio li ruichumnao katongali ana address sāsā ji jidai. Address sāchingi ji. December 25, 1939 li King George IV na awunga kasā atamli, King George IV hi tui mathāda mamatuitheimana da hānga, stammer sāi ji. Yaruili khanganing hi ngacheelāka ji. Awui movie akhala leiya, The King's Speech da. A hi mamatuitheimada ngacheerangrang eina a hi matuikhavai saklāk eina ngarāna jidai. Laga Germany eina England hi raila sāsāhaoda mi kachungkha hi ngacheelāk eina, ta kathāda vātangni khala chang ithumwui ngalei hi. Rai sālaga thāda shimānhaoni ka kajiwui khangachee lungli, athum hi 25th December hi kumthar hi kathāda rālākni khala chang da ngacheelāk eina, chihuilāk eina ngaraida khalei atam chili, King George IV na awui ruichumnaobingli hithāda address sāi jidai. Ana address kasā chi ina pāshokngai jini. A new year is at hand. Kumthar ithumwui nganaichang, ithumwui thāda ngalemli rāzanghaira kho. We cannot tell what it will bring. Kumthar hina ithumwui vang khi khuirāmini khala kaji ithum mahāngrarmana. If it bring peace, how thankful we shall be. Kumthar hina chang, chingri kahai khuirāmisi kaji, ya, kayākha ningshira do. If it brings us continued struggle, we shall remain undaunted. Kha, kumthar hina thāda ithumli kachot kachāng khuirālala, ithum ning masuitālākmara jidai. Chi hāngngailagā, ana Manny Haskins na kakapi lāsem, The Gate of the Year kaji lāsem chi ana quote sālaga chieina vātangda awui speech chi. Lāsem chili khi hāngkhala jilaga, "I said to the man who stood at the gate of the year," ina zingkumwui ngaveili khanganinga mipā chili ina hānga jidai. "Give me a light that I may tread into the unknown." Ili kahor milu sai, ina makatheiya shongfa chili zatvā khavai ili kahor akha milu sai da ina zingkumwui ngaveili khanganinga mipā chili poya jidai. Kha mipā china ali hi ngahānkai ji. "Go out into the darkness." Tangkhamang chili vālu, shoklu. "And put your hands into the hands of God." Nawui pāng chi Varivarāwui pāngli sangmihaolu. "That shall be to you." China nawui vang better than light. Kahorli phāmeikhara kho, ning nganungmeikhara kho, and safer than a known way. Nana zatching kahai, nana phumngai shongfa akhali kazatpāli tangmang tinghai sālala, Varivarāwui pāngli nawui pāng chi misanghailaga, shitkasang eina kazat chili ning nganungkhamei maleimakho kaji hi England wui ruichumnao katongali ana chithang address sāda hānga jidai. Leikashiya avangarā, okathui hili okthuida leilakha eina tangda, katung, kakā, kachot, ringkaphā, ringkashi ithum ngashungchingra kho, samphangchingra kho. Kha chitharan kachot kachāng samkaphang tharan, iwui mikumowui yang pangshap eina thāda ina sākhuira da mahotnala, kha ithum Varivarāwui kaphaning chi khikhala da seihā kasā eina Varivarāwui kaphaningli hamsang theilāk eina hamsangda, seihā kasāva, ava, naongalāva, aniva ngasālaga, nana nawui shimkhur seihā kasā eina ruikakhui mangā eina, nawui khongnainao, nawui tang, nawui ram, Tangkhul vāshungda sokhami samkaphanga chikathā seihā kasāva avava ngasākhavai Varivarāna somiranu. Hannahwui seihā kasā mang chieina Samuel pharākhuida Samuelna Israel katongawui thotchan ngachei khangasak mang maningla, awui ministry manga eina mikumo katongali katang makhavaiwui kachihān, Jishu Khrista, Davidwui naothot naothot eina rāpharāda chiwui kachihān khami thāda, aja ava akhamangnala i seihā mashunglāk eina sālaga okthuira kaji tharan, Varivarana nali shichinlaga mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasakpai kho. Chikathā mirin ringshap khavai ithum Varivarali thangkachida chihānda seihā kasā china khamataiya ngasālaga avangarā ithum okthuilāksa. Varivarana somida, ishi TBCA li leida khalei, Luiramli leida khalei avangarā, achon ngarā, ani ngarā, nathum katongali Varivarana somihaoda, seihā kasāva akha sāda ringkashapwui vang, nana nawui shimkhur, nawui society, nawui tang, nawui ram, Varivarawui kaphaning lung chili ruikā kakhuiya chikathā pangshap nathumli Varivarana sangmiserranu, Varivarana somiranu. Aja ithumna okathuili yangakha, laala mathālāk eina sākahai sāda, thāda kakai katek mang, rai kasā, mamashit kathei, khangama khangashao mang thāda theikhui. Yangsa jiakha aja Ukraine eina Russia wui rai kasā, India eina Pakistan, thāda katek kakai mang okathuili yangakha, ithumwui context li yangsa jiakha, Naga miyur khokkha masātheila ithum zatda lei. Chiwuitungli nganaimeida yangsa jiakha ithum Tangkhulwui context li church machākhuitheila, ishi ashi nava North na, nava South na, nava TNBC na, nava TBC na da ngakailaga leida khalei akha. Nganaimeida khuiungsa jiakha ram church khokkha masātheila ngakai kazamlaga leida khalei. Shimkhurli yangsa jiakha nathum kachāwui shimkhur theileira. Na iwui shimkhur kayākha mashitta, kayākha leishida okthuingarokda lei. Kathāda hithāda ngakaida khalei chi yanglaga ithumna pāng thāda chichilaga pailāk eina hāngpai, as chipa chipa, awui vang eina, ashina eina da pāng chichilaga hāngngarokpai. Kha matailāk eina, arui ngathorwui message li ina focus sākhangainava, mili pāng chichilaga miwui khangui, society wui, church wui, kathānabingwui makakashung khokkha masākathei chili pāng chichilaga khaleipa maningla, kha na iwui mirinli yanglaga, iwui shimkhurli, na eina iwui khangashik, na gahara eina preivawui khangashik, chinaongarāwui khangashik, na eina Varivarawui khangashik chi kathāli do, kaji question sāngasakngai. Psalm 133 pāmihaira. Khokkha kasāwui khamathā, khokkha kasāwui sokhami, mathālāk eina lāsem kapikahai Varivarawui tuina. How good and pleasant it is when brothers live together in unity. How good and pleasant it is when brothers live together in unity. Chinaongarā, shimkhur, khokkha sālaga, leishingaroklaga, ngacham tham akha sāda ringkhangarum chi kayākha khamathā, kayākha kaphā ot do. Hili shichinda khalei tuiyār khamathā kachungkha zangda lei. Yanglu, behold da zanga, shepshi tuiliva. Thāda theiphāphā kaji maningla, kha Varivarana ithumli theingasakkhangai. Varivarana ithumli mikumobingli semkhuilaga, ana chitheida khalei, yanglu, nathum ringda leilakha, khokkha sāda ringda khalei hi, khokkha sāda kharing hi, kayākha khamathā, kayākha kaphā ot do da Varivarana ithumli chichilaga hāngmida khaleina. Matailāk eina hili tuiyār khani shichinda khalei, good kala pleasant da tuiyār khani shichinda lei. Good jiakha thāda khamathā jihaorali, pleasant jilala thāda khamathā jihaorali. Kha hili thukmeida pāyangakhava, aniu khakhalati hithāda kapihaida lei. Good kaji hi Varivarana okathui kazingram semhailaga, awui themsak mathālāk eina semhailaga, ningyāng unglāk eina, as, phālāk haira da kahāng chili, chi kajina jimo, good kaji tuiyār hi. Varivarana semhailaga, ana purpose leilāk eina semhailaga, ana phālāk haira da kaphaning chili good kaji chili kahāngna je. Thākha eina, khokkha kasā hila, Varivarana awui purpose leilāk eina, awui ningrin leilāk eina ana semkashokna. Awui ningwui eina kharāna khokkha kasā hi. Ana phālāk eina kasemna. Kakhaneli pleasant. Pleasant jiakhava thāda tuiyār shichinda khalei hi matailāk eina David eina Jonathan wui khamashit express sākhavai. David eina Jonathan hi ngasotnao khamashitwui ngachaili kakashungli zangi je. Chieina 2 Samuel chapter 1 verse 22 li pāyangakha, ani khaniwui khamashit chi thāda kapihaida lei. Ani khani hi kathilila kharinglila mangapakmana je. Ani khani hi ngasohaiakha, ani khani hi mashitta ringhaiakhava, khalanglila anina thakmei je. Kala shangkhalila ani khanina pangmei da hānga. Ani khaniwui khamashitwui pangshap, khamashitwui khamathā kakashung chi. Khokkha kasā hi, chiyākha mathāi, chiyākha kashunga. Varivarawui eina kharāna, Varivarana kasemlāk kho. Varivarana purpose leilāk eina ithumli theikhui ngasakngailāk eina, Varivarana ithumli ringkhuilu, hithāda ringshoklu da chichi khamilāk kho. Psalm hi, Psalm 133 hi, Davidna kapina da kathembingna hānga chang. Davidwui mirinli ithumna yangakhava, ana Psalm kapida khalei hi thākha, Jonathan ani khaniwui khamashitwui eina kashokla, Jonathan ani khaniwui khamashit kakashung chi phongshok khavai, chiwui experience eina kakapi ka, or chi maningakha, Davidna kapida khalei awui mirin, awui naongarābing, shimkhurli khangama khangashao, khangakai chungna da shokhaoda, khokkha kasā chi maleithuda chiwui ningkachāng, chiwui kakahao kakapi ka dala machukpai. Davidwui mirin, awui chinaongarā, awui shimkhur mirin, ithumna theiser. Awui nao kharara Amnon na azar shokranli phasākhuimihaoda, rape sāmihaoda. Tamarli rape sāmikahaina Amnonna. Chieina Tamarwui ameiva Absalomna malungvātna haoda, ningkakhā chi awui wuklungli romti thailaga, atam kachā ngarailaga, atam kachā kharā atam sāran sāthāthaowa. Chiyākha khāda chinaongarā okthui jina. Absalomna wungpamkhong chi ali mamisālala ana khuingaina haoda pangshap shichinlaga, avāvawui eina ngapaikhuira da sālaga, avāvawui raimi eina awui raimi ngataklaga, ngamalaga, Absalomli sāthāthaoda. Avāvawui kaphaning kakai, kachot hāngkhavai maleimana je. Khiwuivang khala jiakhava, Davidna Absalomli leishilāka je. Naomayara Adonijahnala wungpamkhong chi ana khuingai haoda, ali mamisālala ana khuingai haoda, ana ngapaikhuira da sālaga, kha Davidna Solomonli, nana awunga sāra kho da somihao, mihao. Solomonna awunga thuiphung kahaina, Adonijah hi khangachee hāngkhavai maleithu je. Davidwui shimkhur chiyākha kachot kachāng, thāda ngaphu ngayanglaga, mangashik theila yuikashi yangkashi chunglāk eina puithu pemtailaga awui mirinli experience sālaga, khokkha kasā chi ningchāngna haoda kakapihaida, lāsemi chiwuivang eina kakapihaida dala phaningpaiya. Na iwui mirin, iwui shimkhur kathāda ringda lei do kaji arui atam hitharan, thāda machukkhui, machuk ngasakngai, machuk yangngasakngai. Tangkhulwui movie phaolāk kahai, classic chaorali, Ramcho Ramrinwui laa. Thāda ava mikchara chili thāda mathālāk eina kapihai. Chinaongarā ngaphuyang haoda ava mikchara katheng mavai. Chinaongarā mamashitkhui thei, ava mikchara katheng mavai. Avana chara tāda leiakha, Varivarana kathāda ningyāng ungra do? Na iwui mirin, shimkhurwui mirin, society wui mirin, church wui mirin chi kathāda ringda lei do? Na iwui mirinli yangzanglaga ring, machuk yangngasakngai. Proverbs li, khokkha kasāwui maramli mathālāk eina kapihaida lei. Proverbs 17, Proverbs 15 lila, Proverbs 15 verse 17, Proverbs 17 verse 1 lila hithāda kapihai. Shaikhangai, nana, nawui khamorna, nawui ningna shaikhangai. Thāda puiti, table puiti eina hailaga, shailaga, kha ring, khokkha kasā maleila pamki kaji pāliva, shampat eina cham sālala, champhut mang shampat eina leikashi puilaga, chingri kahai puilaga, kharingna chongmei jiko. Nathum shimkhur table akhali phazā khangarumlaga, thāda iwui shimkhur kayākha mashitda lei do, iwui shimkhur leikashi kayākha leida lei do da mamachuklāk khala matheimana. Kha i iwui shimkhurli personally, marakhali thāda sā shaikhangai ngai, thāda shaikaphā hanyur kachungkha hailaga, iwui ningli as, iwui shimkhur hi leikashi, khokkha kasā, ningkha kasā hi mataimei sāni jiva, thāda i, thāda ning sāzālāk eina phaningkakhui ngavai. Nathum mirinli thāda phaningkakhui mangva do. Khokkha kasā hiva, khokkha kasā hiva, ningchāngpailāk kahaiya, ningchāng ngayilāk kahaiya, Varivarānala hiva ningchānglu, hiva khuilu da semlāk kahai. Chichimida khalei, tamchithei khalei sokhami kahak lāka. Verse 2 li kathā atam tharan, "It is like a precious oil poured down on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down upon the collar of his robes." Nganamkaphā, aman kasak kathao, Aaronwui kuili neomilaga, kuimangli maninglaga awui morhāli tālaga, morhāli katangmang maninglaga awui pahonlila longkatā. Aman kasak kathao ni je. Aman kasak kathao chi, chiyākha, thāda longkatā jiakhava pui kathu pem kathuwui amana. Kasak kathao kathā ni je. Ichamcham kahai thao maningmana. Varivarāna Aaronli thao neokhami hi neomi phapha chi maningmana, kha awui purpose leihaoda, awui kharin leihaoda, awui instrument sāda shichinkhavai da Varivarāna thao neokhamina. Khokkha kasā hila chithāi jimo. Varivarāwui purpose leilaga, Varivarāwui khamathā, Varivarāwui leikashi chi phongshok khavai Varivarāna khokkha kasā hi leikhangasakni jimo. Chikathāwui purpose khaleina wo. Nana ningchāngakha khuilu, maningchāngakha masālu da kahāng maningmana. Kha hiva Varivarāna saklāk eina, saklāk eina neokhami thao kathāna. Diamond wui aman kasak hi rare sālāk haoda masamphangthuda kasakna. Thākhameina khokkha kasā hila iva saklāk eina khui. Yanglaga okathuili masamphangthu, yanglaga shimkhurlila malei, society lila malei, church lila malei, saklāk haoda. Varivarāna masomiakha, Varivarāna malumashanmiakhava makhuikapai thāda khalei ot yur akhana. Verse 3 li kathā atam tharan hithāda kapihaida lei. "It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion, for there the Lord bestows his blessings, even life forevermore." It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion, for there the Lord bestows his blessings, even life forevermore. Mount Hermon wui eina longkatā ikngaira. Mount Hermon hi apam chili chuimeithui kaja kaphungna je. Chuihaoda phamla kachungkha tā, ikngairala kachungkha tā, zingrotla kachungkha samkaphanga kaphungna jimo. Kaphungwui azingli leida khalei apambing chi, ikngaira tāhaoda, kazingrot haoda, thāda mathālāk eina khawo thingrong phorlaga, nimshimri eina yangngailāk kahai apamna je, Mount Hermon wui kaphung je. Chiwui tāda khalei ikngaira chi, chimangli katang maningla kha Mount Zion. Mount Zion hi Jerusalem li kahāngna. Jerusalem va thengcheng kahai, khikha makhaleiya. Summer li kazing lam thāda maro, ikngaira lam thāda matamna jimo. Chithāhaoda ava khawo lam thāda mashokmana je, Jerusalem liva. Kha laa kapimina kahāngnava, khokkha kasā hiva, Mount Zion wui ikngaira chi, sorry, Mount Hermon wui ikngaira chi, Mount Zion li longtālaga, ikngaira chi longkatā vang eina, thengcheng kahai chi, yingasaklaga, khawo, awon shokngasaklaga, mathālāk eina, nimshimri eina, lush sālāk eina, phorkhangasak kathāna je. Chiyākha mathāda onngasak shapai jina. Thāda machuk yangla, na iwui shimkhur, ithumwui church, ithumwui society hi, chingri kahai kala leikashi china pemhaona jiva, kayākha mathāra do. Khokkha kasā, kachichāwui khangazanlila khāngkhuingarok, sāngui kahaila, yon kahaila pheomingaroklaga, leishiri khokkha kasāda, yang kasāda zatna jiva. Okathui hi thāda ringphālāk kahai apam onhaora. Matailāk eina hili tuiyār ina arui hāngkahai Mount Zion chili i emphasize sāngai. Mount Zion hi khiwuivang eina hānghaokhala jiakha, Mount Zion hi khiwuivang hili shichinhaokhala jiakhava, Mount Zion, Jerusalem hi spiritual center na, religious center na. Jerusalemli temple khaleiwui vang eina Jihudinaobing hi apam ngatei ngatāda leiser sālala, phanit kharā atam tharan, matailāk eina Passover kharā atam tharan, Jerusalemli rālaga rākhorummi jimo. Athum chi shāngmei sālapai, chām sālapai, ngatei ngatāda leiser sāi jilala, athum mirin ngatei sāi jilala, cho, Passover rāra kho, Jerusalemli vāhaosei da Jerusalemli chanrālaga, chili vālaga khokkha sāda Varivarali vāmaso chigatda je. Varivarali seihā vāsākhui je. Chithākhamei eina khokkha kasā hi, hili ina hāngkhangainava, khokkha kasā hi manglārinna. Manglārin akachangna. Shitkasangwui eina kharāna. Nana, ina, iwui shimkhur hi khokkha sāngasakngai. I, ishākato, ichinā ngarāli i leishi theingai da yāng eina hotnālala, iwui yur, Naga miyur hi khokkha sāngasakngai da yāng eina hotnālala, Tangkhul ngaphu yāng eina leida khalei hi khokkha sāngai da yāng eina hotnālala, manglārin maleithurakava, shitkasang maleithurakava, apong maleimana. Apong maleimana. Jishu Khristali khangasun maningla, Jishu Khristali shitkasang maningla, khokkha sākhavai apong maleimana. Billy Graham na hithāda hānga. Marriage li, mirin shimpan rasa hili, mi khani shakzālala mi kathum lei jimo. Apreiva, agahara kala Varivara. Varivarali nganaimeikha ani khanila leishi theimeira, mashungmeira. Varivara makazang chiva khokkha kasā leikashi maleimana. Ithum arui ngathor, ila zangzangda, khokkha kasāwui pheikar khuingaida leikhava, kala khokkha kasāwui sokhami, lukhamashan Varivarawui tekhamatei sokhami chi samphangngaida leikhava, Jishu Khristali shitsangsa. Jishu Khristali shitsangmeisa. Jishu Khristali nganaimeisa. Chithākhava Varivarawui sokhami khokkha kasā chila samphangra kaji hi shitsanga. Revelation li ithumna kapā atam tharan, Varivarana John li awui vision milaga, kazingramwui picture kathei chi kathākhala jiakhava, mi okathui thāda ngatei ngatāda kazikla, kacharla, tuila ngatei ngatāda matuingaroklaga, Jishu Khristawui wungpamkhongwui ngalemli, azing chili katonga masot chigatlaga, khokkha sāda John li chithei. Khokkha kasā hi Varivarawui eina kharālāka, Varivarawui purpose lāka. Varivarawui ningkachānglāk kho, kala hili sokhami ringkaphā kachungkha lei kho kaji hi arui ngathor hāngngai. Bible katamnao kachungkha kāda leihaoda, kala ila Bible katamnao akha ngasāhaoda, khanaoli thāda hāngngai. Aja yangakha, ada Tangkhulli jiakha, church li jiakha, khangakai, leikashi maleikathei, pheomi kathei makhalei, hina puitinghaira. Ithumli Varivarana hoda khalei, aja okthot ili Varivarana ithumli hoda khalei, ithumwui calling, khokkha sākhavai. Paulli hāngngai thāda, Paulna hāngkahai thāda, we have the message of reconciliation. Varivarana ithumli khopkhavai, Varivarana ithumli khokkha sākhavai message mihaira kho. Ithumna kha ngatei sālapai, association ngatei sālapai, nawui school of thought kateokha khangatei leisālapai. Kha china khamataiya maningmana, kha Jishu Khristawui lungli khokkha sāda ithum ot mangā khuingarumsa. Varivarawui paokaphā chi thāda tuimang eina kahāng maninglaga ringshoklāksa kaji hi hāngngai. Saikorali Varivarawui lukhamashan tāshungmiranu, ningshire.